hainu hai tabok audio sini hajang Madan parago hejang saka noni sinoro khengsak ongo bohang kaisa dise khengbwrwi akoljak bwthai hejang khejang mikhumbo akoljak bwthai bo thaijak hingke ara hejang ata mikhum akoljak o bohang kaisa se bihi bwthai je man thaijak khengbwrwi jekoba orno khengbwrwi ke thaijak bur bu mikhumprai mani o mikhumno bok mia tanka hingke mikhumbo chikon chikon hi aki o bohang kaisa dise aki akoljak nokta hin nei negri obo hingke obo bakri nung nonoi obo I sai chi no toy ni ka samani nungbo obo chapung apte jibono nungya no apte khinu yako sabun nungya ko oh tai sin chi toy ni ka sai phai bai tai mi kun te chelu pe khai nungoi abo chang phai ne phai ba ro khincha ari nai ba ro khincha khengbwrwi jibono sap te khinu no bohang chikon sabe aki thainani angbu khial che khadia bohang chikon thana se khane ni sia pe oh nai ding nungoi wanai thangbo nadi bwphang kaisa se khengbwrwi onga khengbwrwi onga ongjak ojangbo ongot bwthai mangse negri orbo mikhum aro bwthai thaise aro mikhum or kaisa obo hingke oro ara kaisa koljak oro orni mikhum tani sika urni bwphang kaisa dise bwphang kaisa dio aise phatisa kholai phayo hingke nok tama hinobono naine di phile angja biro ko mobile no জীবন se mane agi mane u kabangma ke bwthai rok ke nungo oborok se nungjak opte ke nungyako che phere ro na hi tu de ja mobile ro nung kan kai abo sin nung yang hai bisa sa chiyo opte hai ni sin na ka kai nai di opte hai pile oble orobo mangwa bekhenga kholjak hikai orobo bwthai thaijak usango bekhenga kholjak bohang phangsa se kindu phangsa bohang ni sa tikha kholjak mar ha ekdom mar